Unnuk manna assassornerup silarsuaanit sammisaqassaagut. Tassami kulturitsinnut ilisarnaataalluartut kalaallisuut aammalu assassortarneq sammissagatsigit. Pisiniarfimmik Ammaarlaamik oqaloqateqarnikuuvugut aamma isiginnaagassiaq Danmarkimi angallanneqaqqammersoq Inuk ingerlaartoq sammissallugu isiginnaartitseqataasut ilaat attavigiumaarparput. Qanorooqareerpat silassarlu saqqummiunneqareerpat suleqatima Hans Jukkup mersortartoq alutornarluinnartunillu ammerisartoq Sofia Amundsen pulaartoriumaarpaa. Maani Nuummi mersortarfimmi Kittani aqutsisoq Aviaq Reimer Olsen isersimasoraarput. Aviaq tamassa. Qujanaq. Qanoq ippit? Ajunngilanga. Ja. Qujanarmi. Tassa nunatta soqutigineqarluarnerani ilissi aamma Kittani iserneqarnerulernersi malugaarsi, qanoq ippa? Ulapinnaqaaq, ulapinnarujorujussuarpoq. Aamma ukiut kingullerlu malugivarput Kittat iserneq soqutigineqarnera annertusigaluttuinnartoq. Qujanartumik nuna avataaninngaanniinnginnaanngitsoq kisianni aamma nunaqavissuninngaanniit soqutigineqarnera annertusiartorpoq. Tassa taanna ima itilernerulaarumaarparput. Tassa Aviaq illit ukioq ataasinngoqqammerpat Kittani aqutsisunngornavit, Facebookimilu aamma quppernersi misissuataarakku alutornavissunik tassa assigiinngitsunik suliaqartarpusi nittarsaasilluartarlusilu. Apersulinnginninni una unnuk kulturisiortoqalermat videoliarisimasarsi alutornarpallaaqimmat taanna takulaassavarput. Kittani tikilluaritsi, aqagu arfininngorneq 24. januar 2026, unnuk kulturisiorfimmut atatillugu Kittat ammassaaq ataatsiniit pingasut tungaanut. Ukulu sammisassaajumaarput. Uanga makkat avittarnermik misiliititsinissamut misiliititsisinnaavunga ikiuullungalu. Uanga Louise. Aqagu aamma mannitsinni meeqqat imaattumik tunineqarumaarput. Avittagassanik sungiusaatit. Taava saniatigut qalipaarusuttut qalipaasinnaapput. Hej, uanga Johanne. Uanga Nadia. Aana aataaq misilitassaq kikkulluunniit misilissinnaavaat, atugassatut piukkussaavoq. Ulu qassannermik atorneqassaaq, aamma periarfissaavoq aaqqatit saaliatullu atornissaq. Amerissitsinissatsinnut qilanaarpugut. Susassaqartitsinitta aamma saniatigut pisiniarfeerarput ammajumaarpoq. Eqqaamallugu pisiniarfeeqqatsinnik taamaallaat kortimik taavalu kontomi nuussinermi taamaallaat akiliisoqarsinnarmat. Aqagu Kittani takuss! Alutornangaarami. Ja. Tassa maluginiarpara nittarsaasinerujussuanngorsimasusi soorlu ukua inuit attaveqaqatigiiffii atorluarlugit. Soqutigineqarluarpa? Assut soqutigineqarluarpoq aamma sulileqqaarnilli taanna angorusunnikuugakku. Taava nunaqavissunut annertunerusumik aamma attaveqarsinnaaneq, aamma pigiliussititseqqinneq, soqutiginnilersitsineq, taanna tassa inuit attaveqaqatigiittarfiit atigut ingerlagallarpoq. Immaqa aamma siammarterluarneqartarsimasoq. Aap, siammarterluarneqartaqaaq. Ingasap aamma ima pisiassani amernik piareerikkanik ilisigaangatta massakkut imaattarpiarpisi, en, to, tre. Taamaalillutik siaarnitilertarput maileqattaarlutik tassa en time iluinnaani tassa nunguttarpaat. Joo. Kakka. Tassa malinnaalluaqaat. Atorfissaqartinneqarluarsimapput. Assut. Suli aamma amigaatigineqaqaat. Assut suli annertusarusunnaqaat. Kisianni tassa marluinnaallutik massakkut ilissi Nuummi mersortartuutit. Aappi. Tassa mersortartuutigut marluinnaapput Nuummi. Tassa oqaatigivara aallartikkatta siorna januaarip aallaqqaataani atorfinissimasutit. Maannamut aallartinninniit naliliilaassaguit qanoq ingerlanersoq ippa? Ajunngeqaaq, aamma ingerlarsoqaagut, angusaqaqaagut, ukiunaajartulernerani suliarisimasagut nalilersulaarlugillu eqqartulaaratsigit imaappoq: Assa, angusarparparparpassuit, suliarparparparpassuit. Naammassisimavagut aammalu aallartitsilluta massakkut aamma ukiut nutaamik allanik siunnerfeqarluta, anguniagassaqarluta aallarteqqilluta. Ikikkaluarlusi. Ikikkaluarluta ingerlarsoqaagut. Qanorlu amerlanerusuugut? Ilumut, amerlanerusuugut, suut sorpassuit aamma suli angusinnaagaluarpagut. Tassa aamma Kapisilinni Qeqertarsuatsiaanilu immikkoortortaqarfeqarpusi. Taakku qanoq ingerlappat? Ingerlalluaqaat, Qeqertarsuatsiaani mersortartut marluk annertunerusumik kittani suliassatsinnik ikiuuttarput. Taava Kapisilinni immikkoortortaqarfitsinni ammerisarput. Ammit atugassagut tamaviisa Kapisilinni suliarisarpaat aasarlu aamma rekordiliillutik. Ammit suliat pingasoqarterutingajaanik amerlivaat. Taava kisianni aamma ajoraluartumik qerititsivissuaqaratta, ila ammeriniaraanni ukiukkut ammerissoqartarami issi pisariaqartarluni. Ukioq kaajallallugu ammerisinnaanissarput ammerisoqarsinnaanera anguniarlugu qerititsivissuaqaratta Kapisilinni. Kisianni qerititsivissuaq taanna ajatooqqajaagami. Taamaattumik arriisaarutaalluni. Una ukiup ingerlanerani nutaamik pitaarput, taava aaqqissuunneqarnissaa inissinneqarnissaalu utaqqivarput. Taava ukiut kingulliit ammerinermi ammit suliarineqartut 200-missarluinnaaniipput. Taava taamannak annertusisamik suliaqarnermi nalilersueqqippugut, taamani annertusinerani amigaatigut aaqqitassallu suunersut takusinnaajartorlugit, soorlu iteqqisivit. Amigarujorujussuarput, pisinnaasaat annertunerupput, kisianni atortussat amigaatiginarsinnaallutik, taamaattumik ukioq manna taakku aaqqiivigissavagut. Taamaalilluta aamma avammut tunisaqarnerusinnaanissarput amernik naammasserikkanik tassuuna angussallutigu. Tassa aatsaat aamma oqaatigivat amernik tuniniaasinnaasartusi, uku Facebookimi ikkussillusi ingerlaannarlu tunineqartartut. Siornatigut nalunngilara imissutinik aamma tigooraasarnikuususi soorlu kalaallisuunut tunngasunik arlaatigut inniminniisoqaraangat sanaassisarlusi. Tamanna massakkut qanoq ippa? Massakkut uku immikkoortortaqarfiit pingasut eqqarsaatigalugit, ila Kapisilaq annerusumik ammeriviuvoq. Taamaattumik kalaallisuunik mersunngillat. Taava Qeqertarsuatsiaani kalaallisuunik mersorsinnaasoq ataasiuvoq. Ataaseq ilinniarujoorpoq. Kittanilu marluk. Taava ila arnamut kalaallisuut ammerineq ilanngullugu ila ukiut marluk tungaanut ingerlasinnaavoq suliarineri. Inuk ataaseq imissutinik sanaaniarutsigu arnaq ataaseq tamakkiisumik ila mersortartut marluk immaqa ukioq ataaseq. Taamaattumik ikippallaarpugut kittani imissutinik tigusisinnaanissatsinnik. Taamaanngippat taamani imissutinik tigooraaniarutta utaqqisut ukiut qassinut utaqqissappat. Taamaattumik nalilernikuuarput imissutinik tigooraasinnaaneq uatsinnut taama ikitsigitilluta inornarpoq. Taamaattumik sullissilluarnerorusulluta attartugassaatigut taakku ukkatarineruagut. Tassa kingusinnerulaartukkut uku siunissami aamma pilersaarutissat tikilaassavagut. Kingusinnerulaartukkut uterfigiumaarpakkit. Maanna tassa ilanngutassiamik takusaqalaassaagut, tassa maani Nuummi pisiniarfimmik Ammaaqqammersut ilaat alakkarternikuugatsigu. Pisiniarfimmi Ammaaqqammerputit. Isumassarsiarineq oqaluttuarisinnaaviuk? Ja, assassortalernikuugama, ukiut arfineq-sisamat matuma siorna. Assaanerni siullermik aallartinnikuuvunga. Taava tassanngaanniit inuit soqutiginnitsut amerlatsikkiartuinnarput. Taava naggataatigut maskiinataarpunga. Maskiinataarama suli soqutiginnitsut amerlanerulernikuupput. Taava amerlatsikkaluttuinnarnerani eqqarsaatigisalersimavara pisiniarfittaarnissara. Taava decembarimi aalajangipiloorlunga pisiniarfittaassallunga. Tassa nuersaasarputit umimmak qiviuinik. Sooruna taakkuffaarigit? Nammineerlunga nuannarissuarakkit, taava aamma nalunnginnakku inuit soqutigeqqakka. Tassa ateqarpusi Sialuk. Aa. Taanna qanoq nassuiarsinnaaviuk? Meeqqakka paniga Siaramik ateqarami, taavalu ernera Lukasimik ateqarluni. Siulliit taakkunani pingasut isumassarsiorfiginikuuakka, taavalu isumaa Sialuk nuannaralugu. Tassa qanittukkut ammarpusi, qanoq tiguneqarpa? Inuit isaallattaarput Facebookikkut malinnaasukka aamma taakku qangali nuannarinnittarnermik, taakku aamma peqqutaaqataanerpaapput ammaaninnut. Tassa isillattaarput nuannersumik aamma oqaatsinik tunisiartorlutik. Ukumi umimmak qiviuisa pissarsiariniarnissaa qanoq ippa? Massakkut pisiffigisartagara suleqatigilluartukuluuara, ajunngitsumik ingerlavoq. Ajornanngilaq. Massakkumut pisiassat qanoq ittut pisisartut soqutigineruaat? Uku massakkut Huuti, Nasartallit, nutaaliakka massakkut ingerlasukuluupput. Taakku ingerlanerpaanngoqqapput. Tassa aamma iverutinik taavalu nujarmiunik tuniniaasarpusi. Taakkua qanoq oqaluttualaarsinnaavigit? Siullermik aallarteqqaarnikuuvunga umimmak qiviuanik nissiallunga iverutiliorlunga. Taava massakkut aamma ima ittunik nutaaliorpunga, kalaalerpaluttuunissalu aamma pingaartillugu, ullumikkut Kalaallit Nunaat aamma sammineqarsuarami, pingaartikkakku kalaalerpaluttuunissaat. Qanormi kulturitta qanoq ersersinnissaa pingaartitsigiviuk? Taanna pingaartippara kalaaliunerit uanga nammineerlunga tulluusimaarutigisarakku taavalu siammartererusullunga kalaalerpaluttunik. Tassa aamma takuara naggueqatitsinneersunik iverutilianik pisiassaaseqalissamaartutit, taanna qanoq oqaluttualaarsinnaaviuk? Ja. Naggueqatitta suliaq uanga aamma nuannarisukuluugakkit, aamma kalaallinik assingugami suliarisartagai. Taava tassanngaanniit paasigakku pisiniarfittaartussaallunga suleqatissanik ujartuinikuuvunga iluatsitsillungalu, taakku pissarsiarisussanngorlugit. Tassa ammaqqammerpusi, qanormi siunissami pilersaaruteqarpit? Tassa pilersaarutigivara kalaalerpaluttut suli amerlatsisarujuusallugit. Aamma allanik tikittoortussaavugut qanitsumi kalaalerpaluttunik nuersagaannaanngikkaluanik. Alliartorterujoornissaa takorloorpiuk? Ja. Taamatut illit ammaanerit qanoq pingaaruteqartigiviuk? Uannut pingaaruteqartukuluuvoq, inuit aamma soqutiginnissusaat taanna uannut piumassusermik annertuukulummik tunisisarami. Tassa aamma allat pisiniarfiit nioqquteqarput umimmaat qiviuat sulialinnut. Illit suna allaanerussutigiva? Uanga nuannarisarakku nutaaliornissaq, suli ataasiinnaaleraangat uannut pikkunaallisarami. Taava nammineq nutaaliornissara pinngortittarpara soorlu uku Nasartallit massakkut nutaaliarivakka. Allaanerulaarnissaa pingaartittarpara uanga nammineq sulianni. Massakkut suna tulluusimaarutiginerpaaviuk? Tassa una kingullersaqqimmersitara, Nasartalik Siaaleq. Taanna tulluusimaarutiginerpaavara. Aamma nuannarineqarsuara. Pisisartut eqqarsaatigalugit akitigut qanoq ippa? Akitigut qaffasitsippallaarusut ajorpakka, aamma pisisartut eqqarsaatiginerusarpakka. Tassani uanga nammineerlunga nuannarisarakku assassorneq, taava imatorujussuaq akit qaffasippallaartikkusut ajorpakka. Nalimmassaqqissaartarpakka. Alutornavippoq. Maanna allarluinnarmut saalaassaagut. Tassa isiginnaagassiaq Inuk ingerlaartoq, kalaallit danskillu isiginnaartitsisartut isiginnaartitsiffigisaat Danmarkimi angallanneqaqqammerpoq. Nunasiaateqarnermullu tunngalluni. 1978-imi ukiuugaa niviarsiaq kalaaleq Aalborgimut aallartinneqarpoq. Taanna danskit naalagaaffianit kulturimut tunngasunik ilikkagaqarnissaa siunertaralugu paaqqutarineqartussanngorlugu aallartinneqarsimalluni. Taannali nikuippoq nunatsinnullu uteqqilluni. Tassuugu tassani isiginnaartitseqataasoq Nina Sikkersoq Christoffersen oqaloqatigissavarput, siullermillu isiginnaagassiamit Ussassaarut takoqqaalaassavarput. Maanna Danmarkimut attaveqarfigaarput isiginnaagassiami Inuk ingerlaartumi isiginnaartitseqataasoq Nina Sikkersoq Christoffersen. Hallo. Hej. Qanoq ippit? Ajunngilanga. Illumi? Aamma qujanarmi. Tassa isiginnaagassiamut videoaraq aatsaat takusarput alutornangaarami. Ja, qujan. Qanoq ippa peqataalluni? Nuanneqaaq assut. Ajunngilaq qallunaatut Aap. Okay, aap. Siullerpaamik, så blev jeg kaldt til casting. Event coordinatorimik atuarpunga. Ellers, jeg tog orlov. Det, vi snakkede meget om den kolonialistiske historie til et dansk publikum. Så det aspekt synes jeg var meget spændende at skulle prøve at fortælle den danske kolonihistorie til danskere, end at fortælle den grønlandske kolonihistorie til grønlændere. Så at man lige vender narrativet i den her kolonihistorie. Ja. Tassa Ninap oqaatigivaa, castingeqqaarsimalluni tassa imaappoq, misilitsilluni isiginnaartitseqataanissaminut, peqataanissaminut. Oqaatigivaalu pissanganarsimasoq, nunasiaateqarnermut tunngasunik taamatut danskinut saqqummiussinissamik pissangagisimallugu. Ja, tassa Nina, illit inuttaaffigisat una kamassaqartorujussuuvoq nipaallunilu. Inuttaaffiginerani suna unammillernarnerpaava? Det er faktisk ikke så svært med vreden. Så den karakter, jeg spiller, det er Malou. Og det foregår i 70'erne, hvor hun er blevet adopteret til en dansk familie i Aalborg, og hun har hjemve og vil hjem. Og jeg har boet i Danmark i 10 år og vokset op i Nuuk, og jeg kender til hjemveen, men selvfølgelig ikke på samme måde som at blive adopteret til en dansk familie som barn. Men det var enormt spændende at prøve at dykke ned i, og i Malous følelser. Tassa Ninap oqaatigivaa una inuttaaffigisani Malumut atilik taanna aallartikkama oqaatigilaariara tassa 70-ikkunni pisimasuuvoq taanna isiginnaagassiaq, taavalu Danmarkimukartitaalluni taanna Malu. Ninallu oqaatigivaa tassa ukiuni qulini Danmarkimi najugaqarsimagami una angerlarsernermut tunngasoq nammineq aamma misiginikuugamiuk nalunagu qanoq innersoq, tassami angerlarsertarsimanini. Taamaammallu inuttaaffiginerani misigissusai aamma nammineq ilisarisinnaasimallutik. Tassa una isiginnaagassiami inuttaaffigisat akerliuniarluni kalaallisut oqaluppoq. Illillu tassa isiginnaartitsigaat oqarpianngikkaluarlutit timit atungaatsiarpat. Taamatut oqarpianngikkaluarluni timimik takutitsisinnaaneq qanoq nassuiaarsinnaaviuk? Qitinnikuuvunga ukiut qulit missaanni. Taava at fortælle med min krop er meget naturligt for mig. Så det var jeg tryggest ved i forhold til at skulle lære replikker udenad. Det var jeg meget nervøs for. Men hele teaterstykket starter med dans, og det var også mit eget forslag at danse til Sumé. Fordi også nogle gange, så er det nemmere at fortælle uden ord. Tassa Nina oqarpoq ukiuni qulini qitittartuusimalluni. Tassa qitittarluni taamaammallu taamatut uani isiginnaagassiami qitinnini ajorinngilaa aamma sungiusimalluarlugu taamatullu qitilluni aamma takutitsinini qanoq ajorinagu. Taavalu aamma timip takutitsisarnera aamma tulluarsimalluni tassunga isiginnaagassiamut. Nina, tassa isiginnaagassiaq Danmarkimi angallannikuuarsi. Isiginnaartut qanoq qisuariartarpat? Det har været meget forskellige reaktioner, fordi replikkerne også er på grønlandske, og det bliver ikke direkte oversat. Så nogle, de har været meget overrasket over at komme ind og se et teaterstykke, hvor det grønlandske sprog får lov til at fylde så meget. Så det har været sjovt at udfordre dem i, at grønlandsk også er et poetisk sprog, og man behøver ikke at forstå for at få hele fortællingen. Så behøver man ikke at forstå ordret, hvad der sådan bliver sagt. Og så er der mange andre, vi har haft mange unge fra gymnasiet, og der er rigtig mange andre fra andre lande, som er minoriteter her i Danmark, som kan se sig selv i fortællingen. Vi har også haft samer, som også kan se sig selv i fortællingen. Så det har været ret rørende at se, hvor mange andre, der kan spejle sig i vores fortælling også. Ja. Tassa oqaatigivaa isiginnaartut assigiinngitsutigut, imaluunniit qisuariaataat assigiinngissimasut. Maluginiarsimallugulu naak kalaallisut oqalukkaluarluni, paasineqarsinnaanngikkaluarluni arlaatigut isiginnaartut aamma tarrarsorfigisinnaasimagaat, ingammik ukua saamit aammalu Danmarkimi kalaallit aamma ilinniariarnikut arlaatigut taanna angerlarsertarneq imaluunniit taakkua sammineqartut tassani tarrarsorfigisinnaasimagaat. Taamaammallu aamma assigiinngitsuusimasut qisuariaatigineqartut. Nina, isiginnaartut soqutigigunikku arlaatigut una takuneqarsinnaava? Jo, i Tromsø aprilimi, Nord-Norge, Nuummikkut siualaami ilaavugut. Qanormi, oktoberimi. Meget, ja. Kisianni det hele handler om fonds, penge og invitationer, og så lige nu er det kun Tromsø, som er planlagt. Så desværre. Tassa Nina oqaatigivaa Tromsøliassamaarlutik Norgemut aprilimi oqaatigalugulu suialaa ingerlanneqarmat oktoberimi tassa Nuummiissimallutik. Pilersaaruteqanngikkallartorli nunatsinnukarusukkaluarput kisianni pilersaaruteqanngikkallarpoq. Ajunngilaq, tassa Nina Sikkersoq, qujanarujussuaq oqaloqatigisinnaagatsigit, imaallaat aamma takusaqalaarpugut. Ajunngikkina. Ilissilu, qujanaq. Ila alutornaq. Assut. Qanoq tamaat takullugu, ila. Ila, ila. Soqutiginarpoq. Aviaq naggasiutigalugu tassa aamma assigiinngitsunik qanoq periarfissiisarpusi ammerisitsillusi, soorlu Facebookimi aamma quppernissinni takuneqarsinnaapput periarfissat assigiinngitsut. Aamma ornigulluni ilitsersuunneqariartortoqarsinnaasarpoq. Siunissamimi suut pilersaarutigivisigit? Siunissami assigiinngitsorpassuarnik pilersaaruteqarpugut. Kisianni ukioq manna aallarnerfigalugu ajornanngillisaaneq. Kikkunnulluunniit attaveqartunut kittannut ajornannginnerusumik attaveqarsinnaaneq imaluunniit ikiortissinnaaneq taanna tassami inerisagassatut siullertutigissavarput. Taava uani ukiuni nutaaminngaanniit aamma aggerluni siunnersorneqarsinnaaneq akeqanngitsumik, aggerluni uunga mersorusuppunga qanoq iliussuunga imaluunniit ukuamiutik nalililaarsigit atorsinnaavakka, soorlu taannaannannguarluunniit uagut tunniunneratigut isumalerujorujussuusarpoq inunnut ataasiakkaanut. Taamaattumik ukioq una nutaaminngaanniit sullissineq ajornannginnerusoq aamma ammanerusoq sulissutigissavarput, kisianni siunissaq ungasinnerusoq eqqarsaatigalugu assigiinngitsorpassuupput massakkut aallartisarpugut aamma avataani suleqateqarnissat atuarfeqarfinni, utoqqaat illuinni, kalaallisuuliornermi ilinniarfisoq suleqatigisinnaasagut katersuleruttorpagut, taakkuussallutillu aamma siunissami ilusileeqataasut qanoruna atorfissaqartinneqartugut, qanoruna tunniussilluarnerpaasinnaasugut nunaqavissunut Nuummiinnaanngitsoq kisianni Kalaallit Nunaat tamakkerlugu. Aamma taanna ajornanngisaaffiginiarlugu massakkut immaqa ugguuna oqarsinnaalaalereerpunga, nittartagartaassaagut. Naatsorsuutigivarput tassa una ukiup ingerlanerani piareerluni nittartagaq kalaallisuunik ilisimasat ilinniusiorluta ingerlajumaarpugut paasissutissat oqaluttuat nittartakkamik katersulerumaarpagut aammalu nittartakkakkut pisiniarfeqalerumaarluta. Torrak. Ja. Qilanaarnaq. Ja. Qilanaarnaq malinnaaffiginissarsi. Aamma qularnanngilaq ukiup ingerlanerani immaqa pulaartoreqqilaarumaarutsigit. Ila. Aviaq, qujanaq takkussinnaagavit, sulilluarisili. Qujanarujussuaq soqutiginnikkassi aamma ilissi. Qanorooqareerpat silassarlu saqqummiunneqareerpat arnaq ammerillaqqissoq mersullaqqissorlu suleqatima Hans Jukkup pulaartorissamaarpaa. Isiginnaarluarisi.